Mêrik vono, mi çîk nêwaşt. Ceyneke yi vona, ti ena gomi gere şî. Yo vono, ya vindi wa seyr sibay bo. Ya vona, nê, ti ena gomi wardenî şonî, vende masê sorî donî. Bonê ma çinê ya, ti qey bon nêwazenî? Ti ka vacî, wa yo bonê ma bibo. Cenî heta seyr sibayî tiro kurtena, bermena. Mêrik seyr sibayî tarî ra wardeno, dono piro şono verê aya goli. Aya goli xişn a. Veyndono vono, ey maseyo sûr. Maseyo sûr vecîyeno teber, mêrik vono, lê wullayî ceyneke mi va tira vace, wa yew bonê ma bibo, ma rê bes o. Mase vono, temom, tenî şo keye. Mêrik goma ki yeno mehla,